Pamiarsa, sajeroning nampenin pikobet antuk nglimbakang tur ngwangun prakanti majeng para seniman, rauh mangkin Bali muatang Dewan Kesenian Bali. Dewan Kesenian Bali sida kaanggen genah nglimbakang aspirasi saha apresiasi seni, sapisanan nincapang prakanti pantaraning pamrentah, lembaga swasta utawi antar bangsa, mangda seni Bali sayan nglimbak ring global. Sajeroning nampenin pikobet antuk nglimbakang tur ngwangun prakanti majeng para seniman, rauh mangkin Bali muatang Dewan Kesenian Bali. Dewan Kesenian Bali sida kaanggen genah nglimbakang aspirasi saha apresiasi seni, sapisanan nincapang prakanti pantaraning pamrentah, lembaga swasta, utawi antar bangsa, mangda seni Bali sayan nglimbak ring global. Profesor Doktor I Wayan Kunanyana, Rektor ISI Bali maosang, pikayunan inucap embas ritatkala ngrauhin pamungkah pameran Tutur Ayu ring Griya Santria Sanur, paiketan dane ngajuang usulan antuk ngwentuk Dewan Kesenian Bali pinaka organisasi independen sajeroning ngwangun wahana ruang dialog lintas disiplin kesenian Bali sane nyayubin panyiuan seniman sane kantun nglimbak tur kreatif kantos mangkin. Parikrama inucap taler karauhin Ketua Dekranasda Provinsi Bali, Nyonya Swastini Koster, sane nyanggra becik pawentukan Dewan Kesenian Bali sakewanten nenten dados tumpang tindih sareng Majelis Kebudayaan Bali sane sampun wenten sadurungnyane. Usulan pembentukan Dewan Kesenian Bali ini untuk menguatkan posisi kelembagaan Majelis Kebudayaan Bali. Kenapa bisa menguatkan? Karena cakupan tupoksi dari Majelis Kebudayaan Bali itu, kalau dalam konteks Bali, adalah pemajuan 19 objek kebudayaan. Seni ada di dalamnya. Nah, dengan terbentuknya Dewan Kesenian Bali, pemajuan seni yang di dalamnya ada beragam lapis seni, dari seni pertunjukan, seni rupa, dan juga desain, pasti bisa fokus membangun wahana atau kemudian juga menjadi ruang dialog, interaksi, kolaborasi lintas disiplin seniman yang ada di Bali, yang berjumlah puluhan ribu seniman yang juga eksis dan selalu berkreativitas, bahkan beberapa telah memanggungkan dan juga memamerkan karya-karyanya di tingkat internasional. Jadi, dengan Dewan Kesenian Bali akan tentu menjadi ruang dan membangun wahana seni atau wahana apresiasi tingkat global, mungkin bisa berbentuk biennale atau berbentuk annual tahunan sebagai summitnya pertemuan seni di Bali, yang kemudian bisa juga memberikan wadah untuk terbangunnya dialog, interaksi, dan kolaborasi seniman Bali dengan lintas bangsa, jadi seniman-seniman internasional. Nah, seperti juga Dewan Kesenian Jakarta misalnya, jadi peran dewan ini akan menjadi betul-betul fondasi pemajuan seni di Bali. Karena Majelis Kebudayaan Bali lingkupnya sudah makro sekali. Jadi bicara tentang permainan tradisional, olahraga tradisional, bicara tentang ritus dan seterusnya. Kalau cakupan dalam Perda 4 tahun 2020 tentang pemajuan kebudayaan Bali ada 19 objek pemajuan kebudayaan. Jadi besar lingkupnya. Nah, dengan Dewan Kesenian ini pasti Majelis Kebudayaan Bali akan merasa terbantu. Prof Kun ngwewehin, aspirasi punika taler rauh saking dasan seniman sakadi pelukis Bali saking Kemasan, Ubud, miwah Nagasepaha tur Batuan, sane taler nyanggra becik indik pembentukan Dewan Kesenian Bali inucap. Juliana, Bali TV.